Pakai aphai. Hitin sei u te, Pakai aphai kei dingin tiu te na. Pakai aphai. Pakai aphai. Pakai aphai. Kei ding dihset sena hi Pakai pha ahi. Ka kipah lheh jengin. Houbung la chamna le lungmon ka din luijin alung. Lungdon tuisan len bang jongle ka het ding dolse nangman neihil chan chu aphata, aphata, aphata ti e. Kei dinga Pakai aphat lam hi hichan gei hin kana het lou ahi. Jat le nam sung hichan gei lomlom a kei dinga Pakaiyin eina gonpi hi kana haimil ahi. Hijeh a chu lhagao gilou puilon le a kana um vangin Pathen in nachonsetnau thisan dup bang Jesu jongle buh bang banga kabansah ding ahi. Nachonsetna kangaidamsa ahi ti hi kinepna le jachatna le thomhaona kanei laiyin kageldoh in. Tunin aphata, aphata, aphata kadingin koiham apha chu Pathen in nangho jouse hi kei dinga aphata, aphata ti theina eigonpi jin nangho jouse jalin Pathen kathangvah e. Ajeh chu houbung la chu kahin simdoh nom kit in. Thupha chun kachonset pumpi asel tai. Agil agil ahin, chujeh a chu kei dingin vang Pathen aphata, aphata. Tunin kaginchat lou pettah in, kana kigon vangin kahung theipon. Kakigot lou pettah in Pathen in lampi eisempeh in, kanu upa, kapupa, tahsa a thi ding dinmun aum tah jeh in, hung lou thei jin kaum pouvin ahile, kapenna nu ahin, ka u te pasal ho jite ho ni ahin, kei in neipi ahin, kakigin lou pettah un, Lamka lang kahung lhung un. Hichan geiya jong chu chulai muna hi hung ding dingin kana kitahsan pon. Ahivangin Pathen thilgon hijin aphata, aphata kadingin. Hi vel velin kasei nom in ahi. Tampi seipong kating. Pathen in damna eipeh uva ahile, tua sanga Pathen ithangvah nau nikho le phat tampi hung um ding ahi ti jong kasei nom in. Tunia chulai mopo ho jouse jong Pakai minin kipa thu kahin seijin ahi. Nute nikho hijeh in Doctor Hegin in jong kanu jal a ati hi ken jong agil kasa lheh jengin, hijeh chun nute ho jouse Pathen in nu lhingset, insung namopohna ho jouseu, chate ding, jite ding, insung ding, namopohna ho jouse jal a tunia hi nu lhingsel sel a nakoi jeh un, ken jong nute nikho Pathen minin nute nikho chibai kahin bol soh kei uve. Kakipah lheh jenge, kakipana hi seichim pong kating, tamtah kasei nom umin, tamtah hin seipong kating, tuni in aphata, aphata kadingin ti kasei banin, Doctor Hegin hin sei ho neocha khat kabelap nom umin. Kinepna inei lou joh hi, ikinepna inei lou u ahin. Pathen in gal hi eiho eikou nau ahi ti hi ken jong kaphotchen nom in ahi. Ajeh chu Pathen lhacha hilou, houbung lhacha tampin, Kukiten thepmongna inei pouve tin mi alhangsam un. Mipi ahil un. Ken vang gal hung kipat masanga konin, gal hung kipat a konin, Pathen in toh nom khat vang anei je ti hi kana sei jing sa hi. Pathen in toh nom anei chu eikou tina ahi. eikou teng uva ahile, eihon Pathen kouna chu ihetthem teng uva ahile, Pathen in atoh nom chu atoh ding ahi. Pathen tohna theilou ihi teng le vang chun Pathen in na atoh lou ding ahi. Hiche jeh a chu lhagao gilou puilon le a phat chomkhat kaum jouse chu Pathen in tohnom khat aneina jal chun lhagao gilou puilon le a kaum ahin, Pathen in phatthei boh in tunin chulai muna kahung ding thei jin Pathen kathangvah in ahi. Tahsa mihem hinan, lungneona jong tampi kanei jin, lunghanna jong tampi kanei jin, lhasetna jong tampi kanei jin. Ahivangin, Pathen in inam sung uva tohnom anei je ti hi kamu chet jeh a hi tuni hi kahung dindoh kit ahi. Hijeh chun kinepna inei ding u ahi. Pathen in kei jong, inampiu jong, tunia hung kikhom ho seh hilouva, inampiu ho jouse hi Pathen in thilgon khat anei hi, tohgon khat anei hi. Hiche na dinga chu ipi bol ngai jem? Mi tampin thal le hema galsat ding lungput inei jouvin ahi. Hiche sanga hatjo Pathen in eigonpeh um ahi. Hiche sanga hatjo Pathen in eigonpeh u chu ipi ham? Kilungto un. Thilse nabolnauva konin thilpha bol un. Thilphalou na natoh nau, thilphalou a sumkol navei nau, gamsung hoitah tah eipeh u thilphalou nabol ho jouse u hi hai leu chun Pathen lungset ichan diu ahi. Hichea kona chu Pathen in na atoh ding ahi. Kum ni masanga, kum ni sunga kahin seidoh ahipoi ka inkote ho. Kum tampi ana chesa a kona Pathen in eina seisa ahi. Pathen in thilpha toh nom teng ahile eiho jouse hi suhthengna inei diu, Pathen phattheiboh chang dinga kilom ihi teng uleh ichung uva hi thilpha lhung ding ahi. Thilpha lhunna thei dinga i um lou uva ahile Pathen in gam jong eipeh lou ding uva ahi. Hia chu Pathen in toh nom anei je kati jing kei hi ipi jeh ham ti ahile, toh nom anei theina dinga chu eiho natohna thei ihiu angai je. Tahsa jong lhagao a jong natohna thei ihiu angai je. Pathen in mihem ho jouse hi agotpeh thil um ahi. Hiche alhunna thei dinga chu agotpeh mi ho chu alungdei ja um angai je. Hiche bang banga chu Pathen in Kuki nam ho jouse jong hi gamtum hihen lang, ipi eigonpeh diu hijongle eigonpeh umsa ahi. Hiche lhunna thei diuva chu kasei bangin, thal le hema Pathen in eiven nau chung chona chu tahsa a kivenna ding jat chom chom chu ngaicha nante. Ahinla Pathen in atoh nom, aguilhunsahna nom pa chu ipi ham tile kilungtona ahi. Doctor Hagin jong in seitan, mun tampi a jong in seitauvin, mina kilungto ding jong hipouvin, hatna kilungto ding jong hipouvin, ikilungsetnau Pathen a kona kingailutna kilungto teng uva ahile, hiche chun Pathen lung ito teng uva ahile, ngailutna chun gal eijosah ding uva ahi. Hijeh chun kana sei jing kei a chun, min ngailu pou hitin, eiho hi kingailu leu hen, thutah jong dinpi leu hen, Pathen in atoh nom chu ichung uva atoh ding ahi. Guilhung ding ahi. Pathen kitepna hi thon ngailou ahi, ti chu tunin kasei nomin, Pathen thangvah in um hen lang. Tunin chulai muna kadin ho jouse hi, muntina min amu ding jong kahen, min gamtina hin sei ding jong kahen. Ahivangin ken Pathen tahsanna jal a kasei chu, hichan geiya nam min neingailut uva, tunia eitaopi ho jousen jong neingailut uva, hichan geiya kalam uva jouva jong neingailut nalai uva, ahi ahile, hiche kasei chu iti nangaikhel thei diu ham ti kahi. Hijeh a chu Pathen in toh molsohna dinga na eitohpi ding teng uleh thutah sei angai jin. Eiho kal a kidemna sei angai pon. Ajeh chu Bible a hi kichehsel a eiseipeh u ahi. Ikingailut uva, thutah idinpi teng uva ahile, Pathen in tohgon anei je ti chu lolhing ding ahi. Ilolhin lou uva ahile tunia ithoh ho hi itu icha akhang akhang a ichan gei ahin thoh diu ham ti hi ilungthim in nei jou hitin, tunia message kapeh nom pen, muntin gamtina nam Pathen jal a nam ngailut kachan khompi ho, i umnau mun jouse a kigel u hitin. Ken jong thilse kabolna konin thilpha kahung kihijin, Pathen koma kataovin, hiche hi midang bol ahipoi, koimacha themmo kachan ding ahipoi, kei kahi bouve. Ei hi bou chu kei, eima. Hijeh a chu eiho jouse hi thil phalou, sum le pai hihen lang, mi chunga hihen lang, gamna, thingna, louna hihen lang, ipi hijongle, ibol itoh ho jouseu hi a kona hi, thilse ibol uva kona hin, Pathen kom nai jou hitin, kikhelna, Pathen tahtah a kikhelna chu hin nei leu hen, Pathen in agotsa chu um ahi. Hiche ichan theina diuva chun, Pathen koma kisih in tao u hitin, kikhel u hitin, thutah dinpi u hitin, koimacha kichatna neilouva thutah idinpi diu, ngailutna thu isei diu, Pathen koma taona toh thu in tong jing utin, lunglhadai poute, ilhadai lou uva ahile aphatcha Pathen in lampi eigonpeh diu ahi, ti chu kasei nomin, ibonchauvin Pathen in phatthei boh uvintin, taona kigeldoh jing ute, koimacha alhasam thei umpouve. Mihem hina ilhahsam kom um ding mong ahi. Ahinvang Pathen in ilhahsamna ihung kitho ding pa adei ahi ti Doctor Hagin in aseipa chu geldoh jing utin, nangho jouse, muntina umho jouse, tuni chan geiya kalhahdamna, kalhahsamna kona eitaopi ho jouse le eidinpi ho jousen jong tunia kona jong hi, hiche sanga khokhel lama Pathen koma eidinpi jing dingin nangho jouse koma taona kahin neije. Pathen in eiumpi jing tauhen, kakipah e.